numéro qui a marqué. Et Metz prend l'avantage, c'est 0-1. Marqué par Daniel Gomez avec le numéro 27. Il n'est pas hors jeu, il n'est pas hors jeu. Allez Steph. C'est cool. Ouais Oui, c'est Nicolas Simons. Et merde. 89e minute de jeu, Metz reprend l'avantage désormais 2-3 pour Metz.